Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Terima kasih karena setia bersama dengan channel saya. Dan seperti yang kita janjikan, apabila saya ke udara, pasti ada isu yang hangat yang akan kita bincangkan, yang akan kita kupas, dan yang akan kita udarakan untuk dibincangkan bersama. Petang ini kita mau bincang tentang Sugu Pavitra telah dipukul oleh suami dia. Berita hangat di seluruh Malaysia pada hari ini apabila ikon masakan sensasi yaitu Sugu Pavitra, YouTuber berjaya yang ada di Malaysia, dipukul suami. Ketahui sebabnya daripada channel ini. Ikuti saya terus, Nazilin Unity. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Terima kasih karena terus bersama dengan saya. Petang ini kita mau bincang, kita mau bercakap tentang Sugu Pavitra yang telah tular di seluruh Malaysia, telah dipukul oleh suaminya di perkarangan sebuah hospital. Dan yang lebih menarik lagi adalah perbuatan ini telah disaksikan oleh ramai orang di hospital tersebut. Dan baru berita yang saya bacakan sebentar tadi, 3 laporan polis telah dibuat berkaitan dengan kes tersebut. Daripada itu, kita dapati bahwa case ini sebenarnya besar karena sampai 3 laporan polis telah dibuat. Jadi isu kita malam ini ada beberapa perkara. Dan yang paling penting adalah Nazilin Unity mau beritahu kamu semua apa punca Pavitra ataupun apa punca Sugu Pavitra dipukul oleh suaminya. Dalam channel saya, ketika saya memaparkan, ketika saya menayangkan Sugu Pavitra dipukul suaminya beberapa jam sebelum ini, ada banyak komen yang telah dilontarkan oleh para penonton, para netizen di dalam channel saya bila saya memberikan ataupun mengutarakan, mempost isu tentang Pavitra dipukul. Ada yang mengatakan bahwa ini perbuatan yang tidak baik, ini perbuatan yang jahat. Dan ada juga orang cakap di dalam komen-komen di dalam channel saya, mereka katakan bahwa akhirnya sikap sebenar seorang lelaki timbul, sikap sebenar seorang suami timbul daripada kes ini. Apapun kita tidak ketahui selagi kita tidak mau cakap tentang puncanya. Dan apabila saya sesat-sesat, rupa-rupanya sebab Pavitra, Sugu Pavitra dipukul adalah kerana nanti kita sambung. Tapi sebelum itu, jangan marah dengan saya. Kita telusuri dulu sejarah siapa Sugu Pavitra. Sebab mungkin ramai orang yang baru ikuti cerita tentang Sugu Pavitra. Sugu Pavitra itu sebenarnya seorang insan biasa, orang biasa-biasa, tetapi menjadi terkenal melalui YouTube. Jadi lebih kurang dia ini adalah public figure yang telah muncul daripada YouTube. Seorang YouTuber yang berjaya dan pada hari ini telah mempunyai 770 subscriber di seluruh dunia. Wow, banyaknya. Kalau aku dapat 770 ribu subscriber, kita buat challenge. Pergi cukur kepala ini sampai habis tuh rambut. Bolehkah? Tolong bantu saya supaya saya dapat challenge. Buat challenge itu, cukur kepala kalau dapat 700 ribu subscriber. Nazilin Unity akan cukur kepala. Jadi Sugu Pavitra, dia mempunyai pengikut ataupun subscriber sebanyak 770 ribu. Sebelum itu, Pavitra atau Sugu Pavitra telah menjadi terkenal semasa PKP 1 dan 2. Itulah waktunya Sugu Pavitra mula terkenal. Dan saya mula mengenali channel dia pada PKP yang kedua apabila telah ditularkan oleh media sosial melalui media portal bacaan, melalui TV1, TV2, TV3, semuanya menyiarkan tentang Sugu Pavitra. Dan saya setuju bahwa dia ditayangkan itu sangat bagus. Sebab kalau kamu sudah melayari atau sudah masuk di dalam channel Sugu Pavitra, kamu akan tahu siapa Sugu Pavitra. Cara dia bercakap sangat lembut, sangat bagus. Dan saya suka sebab seperti yang kawan saya cakap, dia cakap, kenapa kita suka dengan channel Sugu Pavitra? Kerana kalau kita masuk dia punya channel, kita rasa macam betul-betul kita ada di depan dia, betul-betul kita ada di dapur rumah kita. Sebab cara dia mengajar kita masak, cara dia memasak, cara dia tunjukkan cara memasak, seperti kebanyakan orang. Bukan seperti chef-chef yang lain
yang kita perlu sediakan bahan-bahan yang aduh ya Tuhan, semuanya susah mau didapat. Perlu ada minyak zaitun, perlu ada minyak bijan, minyak ini, minyak itu, yang kita tidak ada di tempat di rumah kita. Tapi Sugu Pavitra, bila dia memasak, semua bahan ada di belakang rumah kita. Jadi kita suka tengok. Lagipun, dia seorang yang berbangsa India, tetapi dia punya bahasa Melayu terbaik. Sangat cantik, sangat bagus. Dia punya tata bahasanya bagus, gramatis, bahkan cara dia bercakap sangat lembut. Jadi bermula daripada saat ini, kita timbul di persoalan di pikiran kita. Kenapa seorang perempuan yang berbahasa lembut, kenapa seorang yang bersikap lembut seperti itu, kena pukul suami? Nazilin Unity akan beritahu kamu sebentar lagi. Kita cerita lagi sedikit, maafkan saya kalau saya melalut, tapi kita mau tahu dulu. Orang bilang, tak kenal maka tak cinta, sudah kenal tergila-gila. Selepas itu, Sugu Pavitra telah tular di media sosial, sehingga yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin sendiri telah menghantar hadiah kepada Sugu Pavitra, beberapa barangan daripada Tan Sri Muhyiddin Yassin kepada Sugu Pavitra, termasuk sebuah tripod untuk dia menggambar waktu dia membuat video. Tapi Sugu Pavitra cakap, dia berterima kasih kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin, walau bagaimanapun dia jarang guna sebab dia lagi selesa menggunakan tangan dan handphone biasa. So itulah Sugu Pavitra. Beliau juga telah diangkat sebagai salah seorang YouTuber yang paling berpengaruh di Malaysia. Dan ramai orang pergi datang jumpa dia di rumah dia. Dan yang paling best lagi, Sugu Pavitra telah mengongsikan bahwa apabila dia menjadi YouTuber yang berjaya di Malaysia, dia telah berjaya pindah rumah daripada rumah biasa kepada rumah yang lebih selesa. Tidaklah pergi banglo pula. Dia tidaklah tiba-tiba pergi istana. Dia bukan juga terus jadi jutawan. Tidak, tapi dia dapat rumah yang lebih selesa. Lebih selesa. So, tahniah kepada Sugu Pavitra. Walau bagaimanapun, hari ini Malaysia digemparkan apabila YouTuber yang kita cakap humble, YouTuber yang mempunyai bahasa yang lembut, YouTuber yang mempunyai tata bahasa yang terbaik, YouTuber yang mempunyai cara memasak yang macam sedap sebab kita belum coba, YouTuber yang mempunyai budi bahasa yang luar biasa. Dan kalau kamu nampak di dalam channel dia, setiap kali dia memasak apa yang Sugu Pavitra buat, dia akan dahulukan anak dia suap dulu makan, baru dia makan. Dia dahulukan dulu suami dia. Itu yang terbaik. Tapi hari ini kita terkejut. Kenapa Sugu Pavitra dipukul oleh suami dia? So, jangan buang masa lagi. Supaya kamu tidak marah dengan Nazilin Unity, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Hari ini saya mau kongsi dengan kamu berita yang benar, fakta yang benar daripada Sinar Harian. Apa sebab Sugu Pavitra dipukul suaminya? Rupa-rupanya, punca Sugu Pavitra dipukul oleh suaminya adalah kerana berang nama tak tercalon anugerah ikon punca pukul istri. Kamu mau bahasa biasa dia? Bahasa Melayu biasa? Begini. Gara-gara nama tidak dicalonkan, tidak tertulis dalam pencalonan sebagai ikon di Ipoh Perak, suami itu pukul Pavitra. Ini macam melampau aja. Mau juga ada nama lah itu. Mungkin begitulah. Dia marah mungkin sebab dia punya nama tidak terselit. Sugu Pavitra saja punya nama yang terselit dalam anugerah ikon itu. Jadi apalagi? Mungkin dia marah lah. Macam pelik tahu. Biarlah bah. Kita tumpang-tumpang saja. Kalau saya kan, kalau istri saya dapat anugerah, lebih baik jangan kasih nama saya sebab bukan saya yang juga buat. Oke lah kan. Ini tidak tahulah kenapa dia sampai berbuat begitu. Tapi ada faktor yang paling utama. Saya pikir, saya setuju mungkin ini sebab utama dia. Tapi ada lagi yang kita akan bincang yang lebih utama dia. Betul, ikuti terus. Kita baca dulu. Ipoh. Ini kejadian di Ipoh Perak. Tidak berpuas hati apabila nama tidak tercalon untuk menerima anugerah ikon Disaki menjadi punca suami yang juga pasangan YouTuber sensasi naik berang hingga mencerdaskan istrinya semalam. Dalam satu majlis di Ipoh pada Isnin lalu, pasangan berkenan dijemput untuk menerima pengiktirafan ikon selepas kejayaan mereka membina kerjaya menerusi bakat memasak sehingga mendapat lebih 770.000. Ini bukan ratus, ini bukan ribu.
770.000 pengikut di YouTube. Wow, hebat. Bagaimanapun suami pasangan itu tidak berpuas hati apabila hanya nama istri. Ini puncak utama dia. Bagaimanapun suami pasangan itu tidak berpuas hati apabila hanya nama istri sahaja dicalonkan, menyebabkan timbul perselisihan faham dan berlanjutan hingga membawa kepada kejadian pukul di perkarangan luar ward Bersalin Hospital Raja Permaisuri Bainun HRPB Ipoh. Nasihat saya kepada semua YouTuber, kalau sudah jadi public figure, saya ini belum public figure lah sebab saya punya subscriber belum 100.000 pun. Tapi agak-agak lah kan, kalau begaduh jangan di tempat awam. Apalagi kalau sudah jadi terkenal public figure macam ini. Sikit saya kau buat silap, orang akan kasih masuk TV terus, orang akan jadikan bahan di YouTube terus, orang akan terus masukkan dalam berita. Apalagi kalau macam Sugu Pavitra. Nah, hari ini dia sudah masuk berita. Itulah, jangan pukul istri di tempat awam. Tempat tersembunyi pun jangan, tidak boleh. Dalam kejadian kira-kira jam 5.54 petang itu, tindakan suspek yang berada dalam keadaan mabuk dan memegang sebilah sabit disedari jurawat dan pengawal keselamatan hospital. So saya pikir puncak utama kenapa Sugu Pavitra dipukul bukan karena berang semata-mata tidak dicalonkan, tapi inilah dia, karena mabuk. Pada pendapat semua netizen, pada pendapat semua penonton dalam channel Nazilin Unity ini, adakah Anda bersetuju bahwa perbuatan mabuk itulah yang menjadi punca Pavitra dipukul? Biasanya orang sudah mabuk, macam-macam yang akan berlaku. Pemikiran sudah sendeng, pemikiran sudah tidak waras, pemikiran sudah dikuasai oleh mungkin kita punya hati yang membara, akhirnya akal sudah tidak waras lagi. Apa yang dibuat? Memukul. Dan yang lebih teruk lagi dalam laporan ini, suami Pavitra membawa sebilah sabit. Apa guna sabit itu? Kita pun tidak tahu. Kalau sudah mabuk, awas. Sabit boleh jadi senjata. Tangan boleh saja jadi senjata. Jadi, ini puncak utama. Jom kita ulas tentang mabuk. Pada pendapat kamu, mabuk itu apa puncanya? Satu saja sunca dia kan, minum minuman keras. Jadi pada pendapat kamu, apa langkah untuk memberhentikan minum minuman keras ini? Sekarang ini ada lagi yang tular, pemandu mabuk di tengah jalan melanggar orang. Ini sudah saya post di dalam channel saya ini. Bukan saja pukul istri, boleh juga menyebabkan kemalangan di jalan raya apabila kita memandu dalam keadaan mabuk. So, macam mana kurangkan mabuk-mabuk ini? Macam mana kurangnya? Berhentikan penjualan arak. Bilang orang di dalam channel saya, terpulang pada kamu. Tapi memang saya setuju, keadaan mabuk ini boleh menimbulkan banyak masalah kepada keluarga, kepada anak, kepada istri, dan sebagainya. Polis telah mendapatkan tahanan reman terhadap susulan kejadian itu. 3 laporan polis dibuat terhadap lelaki berkenan di Balai Polis Sungai Benam, Ipoh bermula malam tadi. Polis telah mendapatkan tahanan reman terhadap suspek selama 3 hari bermula hari ini bagi siasatan kes di bawah Seksyen 6 dalam kurungan 1 Akta Bahan Kakisan, Letupan, dan Senjata Bahaya 1958. Siasatan lanjut sedang dijalankan dan siasatan awal mendapati kes berpunca daripada perselisihan faham ahli keluarga katanya. Ialah, kalaupun ia perselisihan faham, jangan buat begaduh di tempat awam, apalagi membawa senjata tajam. Kalau sudah mabuk lagi lah teruk, sampai bawa itu sabit, nah, kalau terputung itu leher, lagilah besar kes dia, membunuh sudah. So, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang setia menonton channel Nazilin Unity. Puncak utama, Pavitra dipukul menurut berita Sinar Harian ini adalah kerana suaminya, berang, nama tak tercalon anugerah ikon punca Pavitra dipukul. Dan, pada pendapat kita semua, pada pendapat secara pribadi, itu hanya mungkin penyebab utama, penyebab dia punya minyak. Tapi yang menyebabkan minyak itu terbakar adalah kerana mabuk. Anda setuju dengan saya? Kalau Anda setuju, tinggalkan komen di dalam ruangan channel ini. Terima kasih kerana bersama dengan Nazilin Unity. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Orang Sabah bilang, orang Semenanjung yang menonton channel ini, saya mau tunjuk satu perkataan. Kurang-kurangan aramai te. Orang Sabah bilang kurang-kurangan aramai ite. Kalau orang yang menonton channel ini, menonton video ini sampai hujung, Anda bertuah, Anda beruntung. Karena
ada perkataan baru dari Sabah yang saya kongsikan kepada semua penonton setia channel ini. Kurang-kurangan aramaite. Maksud dia, kasih kurang-kurang itu minum arak. Ataupun berhenti teruslah. Mau tahu lagu dia itu? Ada tuh lagu dia. Kurang-kurangan aramaiti. Dia bilang macam begitu. Saya sayang kamu semua. Cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Kita jaga kita. Bye-bye.